Saya Ricardo. Saya Kenny. Saya Faizal. Saya Nat. Kami ingin mengucapkan selamat menyambut Bulan Ramadan Al-Mubarak kepada muslimin dan muslimat sekalian di seluruh dunia. Ikhlas dari kami di Kinabalu Podcast. Ya, podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh NH Travel Sabah. Ingin mengenali Sabah dengan mudah-mudah dengan perkhidmatan terbaik, NH Travel Sabah adalah solusinya. Dapatkan jadual perjalanan ke negeri di bawah bayu ini dengan bantuan NH Travel Sabah. Aha. Mereka menyediakan perkhidmatan dari kereta sewa, pakej percutian Ground Sabah, hinggalah pengurusan penerbangan anda hanya dengan NH Travel Sabah. Gunakan kod promosi Kinabalu Podcast apabila anda menyewa kereta bersama mereka, Yes, sir. ataupun mengatur perjalanan anda di sini dengan menggunakan kod kami Kinabalu Podcast. Kinabalu Podcast. Dan ikuti mereka di IG, Facebook dan juga TikTok mereka NH Travel Sabah, atau WhatsApp terus di talian tambah 6 0111644844 plus 601164448484 today. Ya. Punkis. Hoi. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Selamat kembali ke podcast nombor 1 di Sabah. Saya Ricardo. Dan saya Kenny. Asik. Ya, Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah. Super legend. And of course kita ada satu special episode hari ini. Kita ada satu part saja. Kira pemalas ke ni? Nak tahu lah pemalas ke apa, tapi kita live Oh ya. TikTok. We are live on TikTok. So ada yang kena filtered lah kalau bila bercakap di TikTok ni. Baru orang bilang vape pun dah boleh. Tapi ada orang jual vape juga. Banyak juga promote-promote. Ya, review vape. Ada saya pernah terlintas di FYP lah. Oh, Tapi bukan, dia tidak hisap lah. Dia macam review-review ada juga. oh, bukan dia tukar nama lain kah? Tidak. It was specifically reviewing about pod. Lah gitu. Gitulah. Tapi tidaklah macam yang okay guys, inilah asap dia. Tidaklah. Tidaklah. Adrian Lo di Javumnya tidaklah. Oh, tiada. Ya, kita persiapan langsung di TikTok official Kinabalu Podcast. Siapa yang ada bersama dengan kami ingin teka-teki kamu. Silakan teka-teki, kita akan hiburkan orang-orang yang akan dengar masa hari raya nanti. Iya, tidak. Ini keluar dari ini keluar dari hat lah. Ayalah, tapi boleh mainkan Boleh lah, masa boleh. raya. Bila-bila boleh. Ya, boleh. Sebab dia Spotify, dia bukan macam radio. Kau temis terus. Ini boleh ulang. Ya. Download. Boleh rewind, boleh forward, balik-balik. Saya mau kasih tahu apa itu podcast. Boleh makan kah itu? Asal dorang nampak orang ada mic, ada headphone, lepas tu bercakap-cakap begini, podcast konon. Ya. What the fuck? Kalau nak radio. Apa ini? Owner radio ke ini? Saya tidak ada duit ni mau beli ni Spotify ni, mau bayar premium. Guys, sekarang kamu tak perlu pergi Spotify, kamu boleh pergi YouTube. Di sana ada dia tulis sana tu dia playlist, video. Lepas kamu nampak sana podcast dia bilang kamu boleh dengar semua episod kami sudah up di sana. Betul lah. Jadi siapa-siapa yang ada di sini, ada 22 orang ada di sini ni. Kamu boleh terus bagi kami teka-teki, kami akan cuba jawab. Dan juga kamu dalam masa yang sama, kamu boleh bagi kamu punya ucapan hari raya lah, sebab dia akan keluar di podcast. So bolehlah kamu forward kawan-kawan kamu nanti. Kamu punya keminatan nanti konon-kononnya yang kamu tidak dapat call di radio station ini, tapi di podcast ada. Saya bilang gitu. Sebelum saya cakap Logik apa-apa, ya logik. Okay. Tapi saya mau ucapkan dulu minta maaf lah. Budak. Kira kau kentut live lah sih ya. Sorry. Budak. Sorry. Aku nak bertahan kau. Sorry. Kira kau tidak kira membuka aib di hadapan khayalak ramai lah. Kita mau segue pergi Sial bau lah. Sorry. Kau makan apa tadi? Sayur apa kau buat tadi? Dapat angkat nasi mandi. Patutlah macam bau basah. Gitu. Duduk ada minyak lensit. Well anyway, kita di minggu akhir Ramadan ini sebelum hari raya. Diorang cakap 9 hari bulan kan raya, gitulah lebih kurang. Look, the transition from the fat to this, man. Oh damn. So bad, man. Lepas tu kita kena collab, lepas tu kita kena cancel. But anyway, ya di minggu akhir hari raya ni, minggu akhir Ramadan ini, nak lama lagi hari raya, minggu depan hari raya. Dan podcast ini akan keluar pada Sunday sebenarnya. Sunday. Ya, dan kita akan berehat sampai next Sunday lah.
lagi kan. Kalau mau extend tuh silakan, tapi atas risiko sendirilah. Ya, dengan bos masing-masing lah. Ya, sebab rayakan sebulan. Betul. Dan kita punya intro pun bukan tukar lah aja boleh. Ramadan sudah nanti kan. Itulah betul. Last lah ni intro kita yang ini kan. Ya, Zar. Kita baru habis buat recording juga sebab untuk yang last weekend sebenarnya. So kepada orang yang biasa dengan podcast industri, ada yang sedang berlaku hangat lah sebenarnya di antara dua podcaster inilah, Welo dan juga Okay Let's Go. Betul. So on our take, itu yang kami took lah. Yang present tense lah. What you took, I take lah. Ya. Jadi hopefully we are nobody by the way, tapi yalah itu just our take. Kalau bagi aku the industry ni, bila kau sudah ada begini sampai orang boleh mengwhack dan juga kau boleh discuss di kedai kopi, meaning to say the industry is really big and booming up lah. And people are talking about it. That's even more of a indicator lah. Betul. Tapi speaking of hangat, kita baca dulu lah apa yang ada di sini ni, bolehkah? Boleh baca. Ini bukan ni orang lain. Ada kan Toyo follow orang. Aduh. Okay. Request lagu bilang si Andre, saya baca dari awal. Okay. Saf bilang tidur lah. Kami belum tidur nih guys. Sponsorship jalan Jo. Itu mesti ada ada mangkuk masak Maggi kan. Enggak, kami makan ni Crunchies daripada Raja Razi. Daripada Nursyah Raja Razi dari Singapura. Saya mau ambil tapi tangan kotor nantilah. Tangan gumuk nak muat dah. Okay. Mantap sound. Alright, awesome. Terima kasih. Kabel baru sebab kau tengok style dia kalau mau nampak. Tak payah tunjuk. Kita sudah membuka aib tu. Bodoh. Okay, kita skip lah. Okay. Sound great. Okay, nice. Saya ucapkan ucapan yang akan diucapkan. Memang bahan pandai. Iklan kurma, ya, lagu selamat berbuka. Ya, macam. Lagu selamat okay, berbuka. Alright. Asik je. Jangan asap-asap, banyak sudah yang terbakar di Sabah. Itu yang saya mau cakap sebenarnya. Okay. What happened? Ada kabel punya tempat simpan kabel kan? Itu kah tu? SSB terbakar ya? Terbakar tu? KKK. Tempat penyimpanan kabel seluruh Sabah, yang kabel-kabel ni sebelum diorang pasang ke apa-apalah. Kabel elektrik SSB ni tempat diorang simpan ni. It cost about berapa puluh juta diorang habis. Million juga. Juta lah. 40 juta kan dalam second. Mahal. Price yang sudah terbakar tu lah. Ya. Jadi macam mana lagi? Macam mana kabel yang diam-diam begitu terbakar? Coba kasih tahu aku. Mungkin pembakaran hutan terbuka, rokok-rokok lepas tu melarat, probably. Ataupun ada yang smoke break di sana, lepas tu tertidur. Itu lah rokok lah, masuk rokok ya. Ya. So ataupun ada yang ingin mengklaim insurans tak? Bahaya. Ataupun dia sengaja bakar, lepas tu dia kasih lupus, dia jual balik ke besi buruk, lepas tu dapat duit. Tapi kalau cair, dia juga cari tu. Ya, kan di dalam dia aluminium. Dia cair, lepas tu dia tinggal itu, dia angkat, senang angkat lah. Ya, senang angkat lah. Ataupun dia kasih cair tu timah, dia kasih masuk di biji getah. Terus dia kuat biji getah. Biji getah saya kuat. Terus dia main yang biji getah tu. Bodoh, gara-gara itu 40 juta yo shit man. Well, if you know, you know lah. Dulu-dulu zaman biji getah ni, lawan biji getah konon, terus yang paling kuat yang ada timah di dalam konon. Kurik dulu, kasih keluar dulu semua isi dia. Habis tu bateri, potong tu bateri pakai gergaji besi yang ujung bateri tu, tempat kepit bateri tu. Ya. Lepas tu kau kasih cair konon di dalam tin sardin. Lepas tu kau kasih muncung gitu, kau kasih masuk pelan-pelan konon sampai kena tangan ni, terbakar tangan mah supaya penuh bulat konon, keras. Jadi kalau kau ndak boleh tahu, ndak boleh kenapatan. Kalau kau nak cek ambil yang belum kena isi. So okey kan, masa tu pelan-pelan tukar di poket. Yang sudah dari situ santam pak tu simpan balik konon, ganti balik supaya nak kenapatan konon. Kau lihat dia. Ya, aku lihat tu. Sialah. Menipu akan sialah. Penipu betul loh. Kalau kau paling banyak lo kau punya biji getah dalam plastik, kira kau juara di kampung lah. Ataupun banyak getah di tangan kau, kau juara getah lah di kampung. Itu dia punya ciri-ciri. Itu main getah pula, main getah. Yang main getah tu plastik-plastik, main pasat. Orang panggil main pasat tu. Jadi kasih gulung-gulung sini. Ya, kira kalau banyak sini maksudnya kau paling juara di dunia lah. Siapa pernah main? Apa dia? Aku pernah lah. Kau pernah main? Ya. Apa cerita kem tak ada elektrik, KK pun tak ada elektrik kan? Oh iya betul. Macam mana kau tahu? Najib ni macam jadi orang Sabah sudah. Cerita dia adalah
pencatuan elektrisiti di Sabah ini, Yes. yang mana kadang-kadang orang catu satu kaligus. Yeah. Termasuk satu Sabah. I don't know how they do it, but actually our generator here using minyak Hydro. kan? Minyak lah. Minyak kah? Minyak diesel lah. Hydro macam mana? Apa yang dia mau kasih hydro sana? Bukan ada windshield, bukan ada windmill, bukan ada apa ni? Yang airnya apa ni? Air bah. Watermill. Oh, watermill. Ya. Hydro dam. Ya, dam. Dia Mana ada? Dia jauh. Memang dia pakai minyak. Isi minyak di generator. Ini generator yang besar lah. Oh. Ataupun dia pakai coal. I don't know. Tiada lah coal. Kalau coal boleh Dulu mercum. I mean yang coal yang tu bah, petroleum coal. I don't know what call that, yang bahan galian tu. I don't know. I don't know. Tiada. I don't think so. I don't know lah, whatever it is, but Sial. Najib bilang ingat Earth Hour, kita curi jok Mat Sabah je. Betul lah. betul. Kami ni memang selalu Earth Hour. Ya. Kan Kami daerah pun dia bilang kat tempat saya hampir tiap hari tahu dia bilang. Ya, sini orang saya heran dia bilang semua orang kasih tutup ni lampu mode, hargai Earth Hour dia bilang. Kami ni he got sense lah, ada sense di situ lah, ya betul, ada benarnya. Widow. Trending things, trending. Selain SSB itu terbakar. Okay, mari saya cari. Cari baru mau cari. Yang berlaku di Palestin baru-baru ni itu aid, kitchen aid ke something yang dipelopori oleh macam, adalah beberapa negara macam informasi kan, France ada, Australian ada, a few countries yang buat ni macam kitchen aid yang untuk membantu orang-orang Palestin ni baru-baru ni. I see. Diorang pergi berdil tau, dia punya kereta, dia punya truck, and mati tau. Ada beberapa orang yang mati lah. So it was quite bingit lah, bising di sana. Dan Israel come out with kami sangat dia bilang begini, kami sangat mengambil berat, tapi dia tidak macam acknowledge pun yang dorang tersilap. Kami sangat acknowledge ini begini. Kami sangat kami akan salurkan begini. Wah, Australia bising, all the countries yang terlibat bising lah. Aduh. Tapi kenapa kau belum ceasefire ni sampai sekarang ni? Orang semua kira dorang lost lah. Israel and America actually lost, man. They lost it. Kita boleh cakap kan ini on TikTok? Sensitif kan ya? I don't know, but yeah. Tunggu Gitulah. match Manchester United. Macam mana kau tahu, bro? Ade. Yes. Tengah tunggu ni lawan Chelsea je. Pukul 3:30. Itulah. Ini kalau terus sahur terus memang rabak. Besok memang rabak lah. Aku tak tahu macam mana mau cerita lah. Saya pun Sudah aku tiap malam rabak. Aku tahu sini aku nak boleh bangun sahur. Kalau aku bangun sahur aku terus nak boleh tidur balik. Lepas tu sebab tidur lewat. For example pukul 2 aku tidur doing works and everything. Betul. Kalau kau tidur, kau susah mau bangun sahur. Okay, kau bangunlah sahur. For the past weeks ni bangun sahur. Aduh. Lepas tu kau tak boleh sambung tidur balik, because dah lama lagi kau mau get ready to work and everything. Lepas tu So kau takkan tidur. 2 jam so kau tidur satu hari kan, jadi rabak. So saya kasih tahu dah Sinet, I cannot wake up and saya bilang I cannot wake up to time puasa ni. Okay. So saya mau sahur awal. So pukul 2 saya makan aku non. Besok supaya saya nak terganggu yang pukul 4:30 begitu kan. Okay. Sama juga saya mengantuk. Kerja sial lah. Tetap mengantuk, man. I mean a little bit of reset lah during Ramadan. Tapi itulah dia punya, orang bilang the beauty of Ramadan ni, month ni. Inilah dugaan-dugaan dia kan. Takkan kau asyik bising sejak. Siapa yang bising? Siapa yang bising? Ya. Sendiri. Mana? Ya. Kau punya ni? Apa konten kau ni hari? Saya tidak jumpa konten. Semuanya video reels yang budu-budu. Betul. Ada orang kasih masuk itu, kau tahu yang ayam yang kau tekan dengan yang Oh ya. kan? I do have it at home. Nana ada beli ya. Aduh, dia simpan dalam itu apa tuh? Apa tuh? Dia ikat di kaki gitu kah? Nah. Dia kasih masuk dalam vacuum cleaner. Okay. Macam mana? Jadi dia tekan kan, so dia akan Panjang lah. Ya. Bijak, bagus. Itu bukan trending, itu trending itu. Yang trending kalau kita ikat di kaki kita. Lepas tu suruh tutup mata Sinet pukul-pukul kita di bilik yang kecil gitu. Budu. Itu budu. Lepas Ada pakai lagi tu, pakai belt lagi tu. Ya, sakit. Swing kuat lagi tu. asal bunyi. Oi, sakit jo, tapi konten demi konten kan. We should try. Faizal tukang wek. Budu sakit tu siang. Mati kita jo. Yuk, ada lagi. Okay. Baru-baru ni naik balik trend video-video India punya street food. Okay.
Saya nak tahu lah kenapa. Dia mix with the hand kah? Ya, ada mix with the hand. Lepas tu dia jual chai tea. Okay. Tapi ada rasa air tangan dia lah. Chai tea is what lah? Chai tea is It's a teh susu lah. Herbal tea yang Oh, ada herbal susu tea. tu. Okay. Ya. So orang bilang air tangan tu kira buatan dia lah. Tapi ini Literally betul-betul lah. Literally air dari tangan dia lah, dia cuci di sana lah. Handmade lah. The real air tangan. Betul. Itu betul. Lepas tu dia yang saya tidak boleh let me get this out. Yang dia buat ice cream tu. Okay. Dia bagi satu dia buat macam satu balang besar. Okay. Dia kasih isi ais. Okay. Oh, yang dia membuat macam ais apa ni kalau yang roll ni kan? Ada dulu, kau tahu di sini ada dulu. Okay. Yang ais Borneo tu. Okay. So they spray it out and then dia akan Dia scrap it, lepas tu dia scrap it kasi masuk. Okay. Dia kasi ini flavor. Okay, ini at least kita punya kan dia stainless steel dan tidak ada rust lah. Oh, So this one we call it the tetanus ice cream lah. aduh. Sebab dengan dia punya ras dia kasih korek sekali. Shit man. What kind of food? Aduh. Kita bukan menganjing lah, tapi aku rasa I mean the culture begitu memang begitulah di India. We're not talking about the Indian here. Yes, We're talking about the Indian di India itself. Dan diorang aku rasa metabolism diorang ataupun diorang punya diorang sangat tepu sudah dengan ini. Itu kata the right words lah. Yang maksud aku diorang sudah benda-benda begini kan bagi diorang tiada masalah bagi perut diorang bah. Sebab dari they mix with the sayur, lepas tu kari dia kasi campur, sebab lepas tu nasi dia kasi gini-gini. Ada shoot ni lagi. Lepas dia campur lah apa-apa hijau apa semua. Lepas tu dia masuk dalam kertas, dia bagi begitu. Saya ini orang makan terus. Ya, yang dengan ing dari newspaper lagi. Aduh. Kau tengok bah si Chess. Air ketiak pun meleleh juga kali. Ya, ada juga yang menentukan ini bukan disclaimer lah begitu. Ada yang macam dia tiada tangan sebelah kan begitu. Amputated lah. Can. Careful. So bila dia mau buat tu dia ada dua tangan, satu tangan dia. Jadi terpaksa guna dia punya ketiak lah. Gipit. Tapi orang tetap beli lah. Mungkin itu dia punya marketing lah. Dan dia menjadi marketing dia. Dia punya rasa garam dia lain sikit. Sorry. Immune sudah sama cerit bait kali ya. Si bilang Bingsu. Korean chef the ice. Yes. Ya, Borneo bingsu. Oh, last time tu. Yes. Immune sudah sama cerit birit. Yeah. The real Hafiz is here. Oh, Hafiz. Yes. Salam bosku. Dah sempat jumpa kau Tori di Celeb Fest. Dia punya skateboard masih di situ. Oh yeah man. Yeah. Anyway, yang sedang berlaku di artisan Malaysia. Artisan Malaysia. Maksud aku selebriti Malaysia lah. Artisan. Bilang dorang konon yang yang kes Alif sama Bella ni dorang pergi mahkamah sudah, and then mama Alif cakap begini, ini allegedly we don't know. And then cukuplah dengan air mata, jangan. Lepas tu yang satu pula si Bella ni menangis bagi tahu yang dia pernah minta inilah itu ini. Kita sum up sajalah. Lepas tu keluar pula video lama lah. Lepas tu ada date di situ, rupanya dia pun sama lah. We don't know the twist of the story. Aku dah berapa minat dengan tak berapa cukup power bagi aku untuk aku bagi limelight, but yes. And then tadi diorang ada macam minta si Bella ni minta cerai, tapi si Hafiz Alif Aziz ni nak mau bagi. Well, bagus lagi saya beli twister di KFC saya makan. Oh, maksud dia semoga yang baik-baik saja. Begitu kan? Baik-baik saja. Nusun lah kan. Ya. So kalau saya mau dengar cerita yang twist, bagus saya makan twister lah. Itu saja. Oh, begitu. Bagus. Aduh. I give you 2. Tadi aku tertarik tadi. Oh ya kak, I give you 2 markah lah daripada 10 itu. Another trending things yang berlaku di social media ini. Kita ada ucapan ke? Belum ada ucapan? Ada. Okay. Bukan ucapan lah, tapi Najib bilang kasih bawa masuk Bella lah, sabar represent. Okay. Nampalah. Aces bilang jiwa setia saya terlampau kuat ba, anda dapat lawan relate ba yang curang-curang ni. Hoi. Saya kasih dengar rambut sama hitam, blond sama blond. Oi. Hati lain-lain, yang penting rasa klon. Mau kasih kamu jong. Saya kena mengenal. Rasa klon.
Anyway, kita masih menunggu juga. Oh, by the way, kamu subscribe lah Netflix pada Jun nanti, because akan berlangsungnya satu perlawanan hebat antara Mike Tyson dan juga Jake Paul. Yes. So yang sudah lama dah bayar sudah tu. Bayarlah untuk itu hari saja. Untuk phone saja pun dapat one device. So kamu boleh tengok live. Diorang kasih free di sana. Tidaklah free, of course you have to subscribe kan. Yes, tapi dia tidak pay per view lah. Sebab dia ada specific channel yang dia akan bagi di Netflix nanti. Kau boleh tengok Jake Paul kena belasah oleh Mike Tyson lah. Yes, Pendapat kau? Saya rasa Jake Paul akan bungkus. Jake Paul bukan bungkus tapi dia jadi Pepsi lah. Pepsi can. Ya, tapi ada juga orang cakap macam I don't know, Jake Paul macam belum kasih keluar apa-apa lagi. Tapi Mike Tyson sudah kasi nampak dia punya training and all. Aku rasa macam aku nak second day, third day. You still wanna fuck with me? Ya. Boleh kan? Violent. So Aduh. yeah. Dan aku tengok macam jangan pandang tu 58 ke 59 tahun. Jangan pandang tu bro. Jangan. Aku pun jadi dia punya trainer kan, yang tukang pegang-pegang tu pun aku nak mau. Gila. Itu pun kau macam boleh terbang. Silap kau satu kan, lepas tu kau balik ke rumah baru nampak hijau sih. Hitam. Rupanya rib kau patah. Kau dah rasa sudah ni bah. Sial. That is how powerful si Mike Tyson lah. Ya Allah. So aku root for Mike Tyson for sure. Me too. Ya, aku rasa macam Jake Paul ni macam selalu tunjuk tembirang saja all the time. Betul lah. I prefer the brother lah. Walaupun aku tak suka juga brother dia Logan Paul lah. Tapi lama-lama aku okay juga. Asal dia macam jadi neutral sikit. Ya. Tapi Jake Paul ni selalu lah. Ya, macam Jake Paul ni macam selalu macam acting kuat. Macam cuba kena dia satu kali. Ini kan kalau dia, of course dia memang di plan lah. Dia memang di plan. Tapi diorang tidak kasih set siapa akan menang ataupun tidak. Tapi kalau dekat-dekat sama, diorang akan kasih seri saja. But kalau ada berlaku KO, itu kau tak boleh buat apa-apa, because it's live TV man. Yes, that's true. So I really hope si Anu kena KO lah, si Jake Paul. Kenapa kita macam ada hatred sangat sama Jake Paul lah? Saya memang benci dia. Terus terang lah. Fucking hate him man. True man. Oh man, this guy sucks man. Dia bagi aku dia tumpang abang dia. Ya. Sebelum ni mana dia ada apa-apa. Masa dia baru belasan tahun, dia tumpang abang dia. Abang dia pun naik, dia pun ikut naik juga, and all. Abang dia pun selalu kasih up dia buat dia lah. It is what it is man, marketing. Yang kalau yang tidak tahu, Logan Paul dia orang start dari mana? Dia orang start dari Vines. Ya Vines. So correct. Vines dia orang buat short videos together with D-Storm, Jerry Pabrank, if you guys remember. Oh, correct. Who's that? Yang lelaki tu, the one buat video King Batch. King Batch. So after that Jake Paul come in. Lepas tu dia buat YouTube videos. Ini yang budu-budu ni kan yang buat itu yang viral. Dia bakar couches lah. Lepas tu prank yang stupid prank girlfriend gini. Tapi people like scandal. I don't know man. I don't like that shit. I also don't like that shit. Itu macam shit man. Shit stuff lah. But anyway, baca dulu apa Ken? Najib bilang rasanya tak ada TKO. Probably juga no TKO because it's memang tidak. Yeah. Macam orang cakap macam dia orang tak set TKO kah? I don't know. There's the new rules for that lah. There's a new rule for that lah. Yeah. Lepas tu dia bilang aku predict Mike Tyson by points. Oh, okay. Probably lah kan. Yeah. It'll be like a technical win lah. Probably. It's like this lah dude. Kita as a nobody, as a non-bok, beginilah. Kita lawan okay let's go lah gitu. Kita podcast lawan okay let's go. Okay. Confirm lebah kan. Iyalah. Nah. So merendah diri saya lah. Dia macam kancil berlumba dengan Lamborghini lah. Begitu lah beza dia kan. Jake Paul bukan gitulah. Tapi starting acceleration kuat. Ya, lepas tu pecah turbo lah. Yalah. Aku predict apa lagi di atas hanya tak TKO. Okay. Exhibition je tu, no winner no judge. But kalau KO atau win dia bilang. Oh, thank you Chess. Thank you. I do believe in exhibition, but by the sounds of Mike Tyson's, I don't think so. It's just an exhibition. But it is an exhibition match kalau macam gitu, because it's just one match kan. Of course it is an exhibition match, but as Mike Tyson, Mike Tyson ba ito? Kena with the youngsters begitu. Kau nak mahu ka peduli lah. He even said that this is not about money anymore man. So, I think it's because yang masa derang
when Jack Paul approached him, probably dia disrespected him ke? Mana lah tahu. We don't know. Tapi it is what it is. Dulu itu KSI lawan sama Logan Paul dulu gini-gini bergaduh, lepas tu seri, lepas tu satu kalah satu menang gitu. Sekarang Dia kasih keluar prime sama-sama. Kan, and then geng. Kan, tapi aku tak tahu lah Mike Tyson mau geng sama budak-budak atau tidak lah. Itu lah dia Jack Paul lu tinggal kena gigit telinga lah gitu. Well, iyalah jangan kita mau. Kalau kita lawan Jack Paul kita macam tarik diri juga lah. Iyalah, kan. Betul juga. Ya. Tumbuk lo sorry. Baca lu baca. Ya. Najib, kalau Welo versus OLG siapa menang? OLG lah menang. OLG ada zombie. Sorry Z. Okay, another trending things sebelum kau sama baca sana. Yes sir. Si Alif Syukri ni konon macam mau tis-tis konon. Tis-tis macam ada lagu raya kata ada lagu raya. Ada yang pas penari dia yang baju-baju fit tapi pakai samping. You know? I don't fucking care, man. What the fuck is wrong with him? What happen to be people care about it? Yang macam sampai dia buat macam ada parody yang orang di luar rumah tu yang kami nak lagu raya tahun ni, kami nak. Lepas saya tipu-tipu je. Saya tak ada pun nak keluarkan lagu raya, tak ada. Tapi macam mau juga kasih keluar, masih juga tunggu orang punya respon and all. And you know recently because people sudah bising and orang buat report polis tau. Bukan saja report polis, orang buat report kepada what do you call this, our internetnya yang handle MMC ke? MMC handling that. So because of that terpaksalah campur tangan polis apa semua. Okay. Dia punya phone kena ambil, dia punya SIM card kena ambil, and disita, dihantar di forensik. Sampai begitu sekali. What the heck, man? Aku senang saja. Kau sudah influencer, kau kaya and all. Kau mau kasih keluar buruk, anda buruk, kau kasih keluar saja. Bukan kau kena terima di TV pun, kasih keluar saja di YouTube macam biasa kau buat, kan? Betul. Kalau kau nak mau, itu saja. Itulah. We know Alif Syukri, he's like that. So bagi aku dia good for dia punya marketing, for dia punya business. It's up to him lah. By all means. I think dia masih tengah fan the fire lah. Iso yang masih ada api ni orangnya. Ada kan dah. Kasih api dulu. Ya, begitulah dia buat. Tease and all. Tiba-tiba keluar. Lepas tu dia bogel lah. Bogel lagu raya bogel matilah. Tidak boleh. Jangan. Okay, aku tengah layan di Netflix kan. Three Body Problems. Lah. Yeah. Dia aku sudah mind blown sikit lah dia masuk di episod yang ketiga dia. Sebab dia punya first episode pun kau sudah macam tertarik untuk mau tengok second and all lah. So bagi aku macam wow, begini cerita dia macam agak okay juga sebenarnya. Twisted sikit tapi macam okay, memang sci-fi sikit. It's about the modern alien, I don't know, yang hantar signal to dunia, yang macam mana dunia ni akan distracted nanti. So diorang mau bagi sign lah, mau ajar kemanusiaan begitu, tapi in a very subtle way. So diorang pakai this game mode, something like that. Tapi seriously, the jalan cerita is really nice. How many episodes, how many seasons? Baru first season, tapi dia I think ada 8 ke 10 episode lah. Nice. That's a nice length. At the same time aku tengah layan Dune, tapi tak habis-habis lagi aku punya Dune ni. Dune Part 2 I'm talking about Dune Part 2. Dune Part 1 aku memang I like it very much. Dune Part 2 ni masih the thing about this, mungkin banyak orang tak suka sebab dia akan a little bit draggy. So second part ni pula dia akan anggap dia macam Ahmadi ataupun kira the savior lah to the puak yang ada sana. So kind of like very futuristic and all, tapi a little bit steampunk sikit because kau di dasar, kau di pada pasir and all. Tapi ada puak-puak daripada galaksi ini ataupun puak daripada lah yang ingin control the curry punya production. Itu konon curry itu sumber untuk apalah spice ya. And aku rasa so far so good lah. Cuma aku belum habis Dune part 2 sebab dia sangat draggy. Tapi aku try to be, kalau mau ada masa mau duduk betul-betul tengok begitu. Aku nak boleh multitask untuk cerita sebegitulah. But nice story seriously. Nice story ya. Yes. For me kan Dune ni kan dia I will relate it to macam movie yang baru-baru yang kau bagi saya tu, Oppenheimer. Oppenheimer I can I can relate to that lah. Macam
dia kena kau sit down with a cup of coffee ke Milo ke, kau betul-betul layan. Without macam yang tiba-tiba kau pergi buat benda lain lepas tu kau lupa sudah. Okay. Ya, Kau kena betul-betul fokus lah. ya, kena fokus lah, layan lah. Apalagi 3 jam tu pun memang gila. Oh gila. Itu lah tu. Crazy. One sitting man. Yang saya berhenti pun saya pergi kencing tu je. Terus kasih habis all the way. Terus habis. Ya, Itu dia pun kena- bawa handphone. Sambil kencing sambil tengok kan. Ya. Bawa di phone kan. Tapi you actually can watch di TV bah, lagi besar. Ya, malas. Malas lah. Supaya boleh baring-baring balik bawa pergi. Aku pun actually most of the time aku layan dia lah. TV Di phone. phone kan. Ya. Macam tidak guna tu TV di luar sana. Ada juga. Aduh. Dah lama lagi dah guna lah. Kalau aku ambil kau punya PS4 dah lama lagi lah. Bila. Itulah masalah di Selepes ni. Nah, it's okay. Baca dulu apa dah. Okay. Okay. Bilang Chess dia anda pandai nyanyi baik tu. Delusional je banyak. Ayalah. Siapa? Oh, itu Alif Syukri. I see. Lepas tu dia tambah lagi, you guys thought about new generation anime. For me lah kan. Okay. Kado probably tidak berapa tengok anime. Yeah. Probably no. Saya yang tengok. So new generation. Tapi saya lain manga. Manga. I mean the me comic too. itself lah. Okay. Me too. New generation anime latest punya saya tidak berapa ikut. I'm still waiting for yang previous season yang bilang mau keluar soon tu, tengah tunggu. Yang saya tunggu sekarang ni Jujutsu Kaisen. What else? Demon Slayer last arc. Okay. That's it lah. One Piece saya nak follow sangat, tapi it is 100 sudah tu, banyak sudah macam mana. Ya. Tapi the Netflix punya is good. It's good. For once live action di luar daripada Jepun, it's good. Tapi belum sambung lagi tu, ada sambungan kan? Ya. Ya. Boleh tahan lah. Sinet pun terlayan tu. Ya ke? Oh. Dia? Tapi sudah ya. Wow. Dia bilang bagus. Okay. Tapi saya belum lagi because for me I need to really sit down and layan kalau mau layan ni barang. Itulah. Itulah. Kalau enggak dia jadi macam yang kau everywhere. Yeah. Oh, by the way, the latest one ini Xiaomi akan kasih keluar satu kereta tau. Xiaomi kasih keluar kereta. Xiaomi phone kan? Ya. So dia keluar satu interior quality of Xiaomi. Like, people are going crazy over the interior quality of Xiaomi 30,000 punya kereta. So I believe it's a EV car lah. Okay. Kan? Hui, kasih dia pun pakai card and shit, tap pakai card. Wah. Gila babi lah. So macam NFC lah itu. Kalau Do you think we want to get an EV car in the future? Okay, sebelum kita pergi itu, saya read dulu sini. Alright. Okay, Najib bilang isu surat layang FAM, probably you wanna go for that. Okay. Qayyum Mustaqim, if I'm correctly lah nama kamu, Hunter x Hunter itu saya tidak berpelayan. Okay. Coming back to EV car. Okay. You know, baru-baru ini saya balik ternampak BYD ya. Okay. Oh, okay. Yeah. It's a China car, right? It's a Chinese car. Okay. So kalau kau tengok dia side by side. Not Chinese car, China car. China car. Alright. Dia, I mean by the Chinese lah, of course, but yeah. Technically it's a Chinese car lah. because Chinese car is in Malaysia also got Chinese. Yeah, it's Australia also got Chinese. mainland Chinese car. Yeah, okay, alright. Itu pun gaduh kan, sial. Gaduh. No, I mean baru tadi yang saya balik dari dari office kan. Okay. I saw a BYD here, man. I was like, Ya, macam ada satu kan di Kota Baru kan? ada. And saya makin tertarik dan intrigue untuk mau ambil satu. You know why? Okay. Because Shell baru-baru ini ada announce dia orang akan tutup lebih kurang 200. No. Don't know how many station dia orang mau tutup, tapi dia orang mau integratekan yang sedia ada ini 200,000 EV station. Okay. 200,000 EV station seluruh negara. You mean charging points or what? Charging points. Okay. Charging points for Charging station, I'm saying. Okay. Yeah. For multiple model Vehicles punya electric vehicle lah. Not just BYD lah. Not just BYD. Yeah. So dia macam it makes it looks easier lah with EV lah. Yeah. Yeah. Because kau tidak engine sudah. Ya, ada engine sudah. Kau tidak engine sudah. Basically sudah. tidak bunyi. No, kau boleh simpan barang di depan dan belakang. Betul. Aku EV car satu saja. Satu dia bilang okay, kau kasih less the Carbon emission. Carbon and consumption of in this
minyak galian lah. Ya, betul Kan? betul. Dan lepas tu kau save on the green energy, call it green the greenery lah. Apa Betul. ni dia panggil ni? Save lah Environmental friendly lah. Ya, that's the words. Jah. Ya, so itu satu. Dan dengan itu aku rasa kos akan banyak menurun daripada productions of the mechanicals, the mobility, the technicality dia lah. Masuklah all the piston, jadi supplier piston bukan akan bungkus. Ya. Supplier untuk ini part-part pun akan bungkus. Betul. Mungkin because bukan dorang buat semua tu part pun daripada lain-lain punya benda. Kira mengobrol aku menguap tadi ya. Sorry. Ya, never mind. Okay. So kira kau boring lah dengan cerita aku. No, bukan. Aduh. So okay. It's 2 AM. Jadi menjadi lesser on the competitions on kira mungkin menurun, I don't know. But ada yang mengatakan pula masalah terhadap kepada bateri, pembikinan bateri yang mana dia terletak di Afrika lah, in Ghana or something, somewhere in some African punya country yang mana mengeluarkan banyak cobalt. Was it? Yeah, cobalt, right. So banyak tu. Jadi itu juga kita ambil bateri ni pun semua dari sana. Okay. The battery macam kita ambil bateri yang berapa power banks ni everything kan. Semua daripada sana yang dihantar ke production mana-mana lah di China, wherever it is. Damn. So dia di sana orang pakai tangan yang mengangkat dan menggali itu di sana. Oh my god, it's like Itu peluang pekerjaan untuk orang, tapi exposing them to very problematic punya diseases lah. Yeah. Yang cancerous and all, Yes. yang kotor hidung and all. Sebab orang begitu saja angkat pakai tangan bare hand begitu. Lepas tu bawa pergi to the point and all. So itu dari segi humanitarian pula, yang daripada segi humanity pula. Tapi aku dah tahu mana lebih bagus atau tidak lebih bagus. Bagi aku, Ivica always probably the cheaper the car, the better kan. Kalau kita we trying to get the cheaper car tapi in a very advanced way lah. Betul. So aku rasa Ivica akan jadi the in thing, which is many countries sudah start pun, UK, Amerika or in Singapore pun sudah ada charging station mana-mana. Yep. Dan dia bukan saja boleh charge satu kepala, dia semua orang akan bagi kau converter, which is kau convert and all, the AC and all. Dalam setengah jam kau charge ataupun 2 jam dia bersamaan dengan begini-begini. Betul. So akan ada satu industri baru, iaitu industry stations, which is providing all the keperluan asas untuk mendapatkan charging station itu. Lepas tu negara juga boleh gain money daripada the electricity. Yup. And also ada pertumbuhan dari segi the R&R. Because bila orang charge, orang mau duduk makan. Betul. So adalah R&R yang akan wujud, tempat toilet whatever. Mungkin ada resort probably juga yang mau tidur terus ke apa. Jadi orang charge tidaklah orang terkial-kial menunggu 2 jam untuk kasih penuh. Betul. So adalah begitu, ada industri baru lah. I mean people are evolving ataupun orang berevolusi kepada teknologi baru ni. Begitulah dulu orang pakai minyak gas, kereta gas jalan kan. Itulah. Daripada kuda pergi biskal, daripada biskal kecil tayar depan pergi tayar 2 sama besar. Betul. And then to the motorcycle, lepas tu to the car. So begitu juga kapal terbang dulu, kapal terbang bla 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 bla. Yeah. Kan. So macam banyak kritikan pun, tapi teknologi is always you have to cope with it lah. Yes. Itu take aku. Kita perlu move forward lah. Terus kita cakap pasal kita tinggal 6 terus orang stay. Kita baca lah. Serius. Okay. Oh ya, mau EV pun kau tengok orang kata nak bagi bateri EV tahan lama, jangan pakai bila tengah charging. Okay. Jess bilang Sabah pun everyday earth hour macam mana mau charge tiada karan. Betul juga. Dia bilang The cobalt miner pun underpaid sangat. Ada yes. Semua orang cover sudah tu. Ya, betul. Joe Rogan pun cover itu cerita pasal tu. Yes. Yeah. And I'm okay lah, saya tambah satu lah. Okay. I am very excited for the future, bukan saja sebab EV. Okay. Saya rasa saya pernah mention sudah. I am very excited for hydrogen engine. Ooh, hold on, this is something new. Yes, hydrogen engine dia sama macam engine. Dia engine combustion. Okay. Combustion engine macam kita biasa pakai sekarang ni, Tapi petrol pakai atau hydrogen. diesel. Dia pakai hydrogen. So you just need to compress the hydrogen, decompress it, lepas tu dia masuk dalam engine. Dia akan combustion macam biasa. So you will still have the sound. Ya, dia still engine lah. Semua tu masih ada. Okay. Sight and sound, but it'll produce water lah. Ya. That's the byproduct dia hydrogen lah. kan. Ya. Tapi aku rasa macam whatever yang melibatkan engine sama sajalah, aku rasa melibatkan electrical pun sama juga, bikin scary juga kan. Kalau dia meletup ke apa kan, bateri lagi. Dia Dia hydrogen macam tu. moving bomb betul.
Ya, Dia kena kompres betul. itu Kan? yang EV itu kan. Let's say lah kan kamu kereta EV, tapi kamu dapat yang Selamat. tidak. Okay. Tidak. Yang selamat ini actually second criteria. Yang kamu ni cheap. Ya cheap, tapi modern. Tapi kau dapat tuh kereta kan, lepas tu kau pakai ada kembung sikit di sebelah. Oh ya. Macam bateri sudah kembung kan. Sialah. Kan dulu zaman-zaman bateri kembung, so kau punya phone pun berkembung, atau power bank masih pada kembung kan. Oh lah, bidak lah gitu. Recently saya sudah buang 4 power bank. Sebab kembung. Takut meletupkan kereta ke apa ke di bolot ke. Sialah. Yo, ini sampai sini lagi tuh kalau di TikTok kamu nampakkan sini. Dia dari yang slim jadi begini. Aku macam shit man, buang lah ini. Aku rasa dia obese. Ya, dia. Najib tanya tadi pasal surat layang FM. Apa yang berlaku if you don't know Ken? Ya, baru ni diorang macam rombak balik, and then diorang ada bagi jawatan-jawatan tertentu kepada orang tertentu lah, orang yang berkelayakan ni lah. So apabila diorang buat diorang lantik kepada jawatan-jawatan tertentu di FM ni, masalah dia, orang ni yang sepatutnya tidak layak. So dia bawa beberapa banyak tim sudah yang dia pegang, semua flop yang tak pernah bawa tim tapi boleh dapat tu position. So diorang mau ini yang aku rasa Ultras ataupun whoever surat yang ni minta clarification kenapa diorang boleh jadi into that position. Sedangkan diorang tidak layak. Alright. Itulah isu dia. So aku nak baca lagi lebih lanjut pasal itu, tapi aku pun rasa ini berlaku banyak benda. Macam juga menteri yang dah layak menjadi menteri, YB yang dah layak jadi YB di constitution kau. Kira aku hiccup lah tengah-tengah malam. So dia berlaku di mana-mana. Dia very political. Dan kalau kamu kasih politik ini sukan, begitulah akan jadi masalah lah kita sampai bila-bila. Don't politicize this, especially football lah. Don't. Dan selama-lamanya kita tidak akan jadi progresif lah. From there kita akan di manage oleh politik saja. Cuba kau tengok kita punya current situation right now. Kita jadi keluar sekejap dulu lah. Wah. Bagi saya Syaril. Yo. Terus 3 orang. Terus 3 orang. By the way guys, if you're listening on the podcast, kami sedang live. Can you share this to the story? So that ada orang nampak kita punya story. Can you? Saya punya story. Cannot, because it's on your different account unless you do it there. Macam mana ni? Tak payahlah. Lu pandai aku buat ini. Tak payahlah. So talking juga, maksud aku kenapa keluar sekejap, because they're very political punya podcast kan. Sama juga dengan the kita punya country. Apabila kita berubah-ubah political punya agenda ataupun kita punya direction, tukar-tukar parti yang memegang, masing-masing ada agenda masing-masing ada, semua memajukan Malaysia, tapi semua macam different kan type of approach. Yang mana aku dah dapat implement, lepas tu bertukar lagi, bertukar lagi. So itulah cerita dia. Kadang-kadang ada setahun saya pegang, dah sampai 2 tahun tukar. Itulah backdoor. Lain pula backdoor dia langkah nanti. Hilton. Kan gitu antara dia. Langkah Saudi. Langkah kanan. Itu kalau masuk rumah ngam-ngam orang tengah makan kan. bilang si Najib menjadi satu nilai tambah. Syaril lah, ya betul. Well, that podcast lah. Itulah rar. Bang, bila pen Borneo siap, jangan kau tanya saya. Jangan kau tanya saya. Bila pen Borneo tu siap, saya pun mau tanya. Tapi kamu boleh dapatkan kuali Borneo di Mochen lah. Di kedai Mochen di sini Kota Marudu lah. Sebab dia pen kan, kuali lah Borneo. Tapi kalau kamu mau butuh-butul pen Borneo, butuh sikit lagi, butuh-butul okay. Pen Borneo, kamu mau tinggal sana, kamu pergilah hotel pen Borneo sana di Nanam. Nanam kah? Putatan. Pudu. Orang boleh selalu orang tumpang limelight tu kan orang. Ada lagi restoran pen Borneo bilang. Apa lah itu? Syok sangat kamu menggunakan nama Pen Borneo ini untuk menjadi apa-apa. Pen Borneo Podcast.
Apa lagi? Cakap pasal jalan saja. Well anyway, sampai di sini saja kita punya episod ini. Kita cuba live sekejap lagi, tapi kita mau end the podcast because kita dapat buat satu part saja untuk minggu ini. Yes sir. A long one, 43 minutes sudah. Untuk orang-orang yang di Sabah yang ada di sini ni, kalau kamu di KK, kalau kamu macam kereta kamu rosak kah, breakdown kah, antar pergi airport kah, atau antar pergi kawan pinjam ke apa, kamu perlu kereta, kamu pergi NH Travel Sabah untuk rental. Sebab kamu gunakan punya code lebih daripada 3 hari, kamu dah 10 ringgit diskaun. Yeah. Tapi dengan kami lagi, dengan guna Kinabalu Podcast, 30 ringgit diskaun. So maksud 40 ringgit tau. 40 ringgit That guys. is a lot. So begitu juga orang dari luar daripada Sabah. Kalau kamu datang di Sabah ni, kamu mau rancang perjalanan kamu di Sabah, kamu boleh pergi NH Travel Sabah untuk atur itinerary kamu, get your itinerary fixed, and pergilah tempat-tempat mana menarik yang kamu pergi. Diorang akan tolong atur kamu, dan diorang ada perkhidmatan yang tidak bercampur dengan grup-grup lain, supaya kamu rasa dia very homey, very family oriented. Ya, tidaklah kamu bershare satu kereta dengan orang lain, dan cari mereka di NH Travel Sabah. Podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh NH Travel Sabah. Ingin mengenali Sabah dengan mudah murah dengan perkhidmatan yang terbaik, NH Travel Sabah adalah solusinya. Ya, dapatkan jadual perjalanan ke negeri di bawah bio ini dengan bantuan NH Travel Sabah. Yep. Mereka menyediakan perkhidmatan dari kereta sewa, package percutian ground Sabah yang tidak campur-campur dengan family yang lain. Kamu diutamakan. Yep. Dan package percutian ground Sabah hinggalah pengurusan penerbangan anda hanya dengan NH Travel Sabah. Dan saya terulang tadi kan. Ya, gunakan kod promo Kinabalu Podcast apabila menggunakan perkhidmatan ini agar kamu dapat satu magical punya discount. Kinabalu Podcast guna ataupun kamu pangkis je si Nurul Kihoy bilang. Terus dia orang tahu tu. Ya, dia orang tahu sudah tu. So ikuti mereka juga di IG, Facebook dan juga TikTok mereka di NH Travel Sabah, atau WhatsApp terus di talian 0111644444. Dan saya ulangi in English 011164448484. Dan apa Chinese Chinese加六幺1144848guys. Dan kamu punya pangkis ini bernilai RM30. Yeah, that is a lot. Kalau berapa hari? Wow. Hoi, You cut a lot. gila Ya, jadi saya Ricardo. Saya Kenny. Kami ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri kepada anda semua pendengar-pendengar di sana yang selalu bersama dengan kami, to all the bloods of Kinabalu Podcast, to all the circles of Kinabalu Podcast. Tidak kira di mana kamu berada, tidak kira berapa susah linggo Sabahan kami ni, kamu still with us. Thank you so much. Dan kita akan keluar dengan orang bilang episod raya di minggu-minggu hadapan. Yes sir. Maaf zahir dan batin. Ciao Cin. Ciao. Ciao Bella. Ciao. Hai, saya Felix Agus, penyampai Radio Kupu FM. Jangan lupa dengarkan terus Kinabalu Podcast, dan nombor 1 podcast di Sabah.